News hot tak in riak le tengo ama sabera chuanin AMC in FIR an thelu ta hei hi kan riak anga eng tak nyong motro ti chuanin MNF froi tu tele an local council te anin ko mani hei po hinakina boruak ala om chho viang mai theya ti chuanin AMC by election hun an ruata mani loka po AMC by election boruak hot tak aruga hot tak ang chi kha awmani sata miss berili biala tun tumai hianin AMC by election hun an ron ruat thar le ta puile viawang ti chuanin kan supply minister malak na hi atha katia hemi hi karon riak bokanga tin hei Zirtirtu joining report peturan danga hei kan riak bokanga chuan biate ngat le ti kan chief minister pon thulo soi to khamo kami kha eng tak niang mo kan riak bokang ti chuan hei hi aza thak apoi ramsoi tu tetan mobile veti unit and work from home mangin an lung oilo na lantir an lung oilo na an lantir chan hi lo ngai cha reng ru abo ruak vak lo ole ama sabera chuanin AMC in FIR an thelu tani ogas ni khat sang ni som ni pali bong kon le durtlang leitan inkar chungchang ani le AMC in bong kon le durtlang leitan inkar konga dan lowa in salui laka dan anga mala turin bong kon police station a thuboy an thelut eheo lal shuai sanga chontlang puilong tlai district ami chuan bong kon le durtlang inkara in sakna tur leilain alei hian leimin na satak athlena he chiat na thleng hian mi puita na harsat na asiam awang hian AMC chuan poyati hle a mi puitan harsat na sajok athlen to lo nan theito pin ma ala zui zelani mitam takin AMC lampang hi andem loi loya ti chuanin hetiang zong hen AMC hian in ma aron la takhawa hei hi enge mi pui ngai dan AMC thu chhuat tar lan danin July ni somni panga sangni somni pali khan AMC official te chu bongkon le durtlang leitan inkar kongte amuna tlo in protected area in a huam chin te chiang zo ka hriat ani theinan te that ani a July ni somni paruk sangni somni pali khan municipal commissioner hoin AMC enforcement staff ten inspection nei le in dan lo anga in sa te en fi ngalani a Guwahati High Court PIL Suomoto number 2/2024 thuchuak zom lowa in lo salui mek puke zasanga ramhlun north chu a insak top ngal tura hriatirna stop development order pek ngalani puke zasanga hian a insak na hi top tura ti ani nuwa po achun zom le ti hriat ani awangin ogas nikhat sangni somni pali khan dananga achunga mala turin bongkon police station a AMC chuan FIR athelu ta ani or o AMC an mayor hi ka hriat sualo chuanin heta durtlang nord lampang minin ka hria ani hianin a office kallam holam hianin hemi bongkon le durtlang lampang hi chu amurigu khopin ka ring chu ka hriat sualo chuan ani chu kalo hreswal palthia amaro chu ka hriat sualo chuan chu ting chu thil om dan tur ni in alanga tuna AMC hian ti han maron la take umaya Guwahati High Court tu chuak bongkon le durtlang leitan inkar kong dunga in sakphal na neya in samek floor khat po la sazo lote in samek ten ansol san nge yem ti te dan phalawa mathar lola te an omem ti le petrol pump tura lai mek top tura ati chuan atop san reng em ti te en fi in July ni somthum sang ni somni pali khan AMC malak na in AMC Aizol DC le Aizol SPI oten joint inspection an nei ani hemini hian tu ma court thu chuak bo chia ma lola anom lo ni in hriat ani site inspection nei na hian phalna nei lawa protected area chunga in samek le sazo to te en fi ngal ani boka tuna hian bongkon le durtlang inkar kong protected area huam chunga hian dan bo chia in samek le sazo to mi som panhi an omek ti hriat ani a heng zinga mi panga te chu an in hriat turat ti na demolition order pek an ni to a an zinga pakhat chuan thupek zomin wa fel ve hei chu mei ni riat sang ni som ni pali khan a hriat to ani thupek zom lo mi pali te chunga po mala chun zom le turin AMC chuan a boi pui mek ani in sathar zinga mi pasari dang te chu anin sakmek sakzo to te chu thia sak turin malak mek ani a danang in soifia tur shetirna show cause notice pek ani to bokani ti tura anti thupek zom feldeu pakhatalo ma hei mei ni riat sang ni somni pali khani na lo thiat der to a engtinge hemi hi boruak om
chun zom zel kan enang AMC chuanin ti khan FIR ron thehlut tam mi mai ni mi tam tak chuanin AMC khan ron dem na sakhop maya a then khat pe chuanin an lo politicize a khatiang vel khan ni kan din hun kha chumo tuna AMC ne FIR ron thehlut ani ale news anga MNF a shroi tu tele an local council ten ko mani July ni somthum pakhat sanghi somni pali chundar som pani khan MNF General Headquarters elected office bearer tele aizol khopui chunga MNF local council member ten an party office a joint meeting an nei ani meeting kai shroi tu MNF senior vice president Dr. Arlel Thang Liana chuan kai shruain okay meeting a kai shroi ni Dr. Thang te hian ti chuanin treasurer purot ki mapon thu soi ani puthang te chuan in local council member ten hena in mu khom rot ani chante soin kumthar lama local council in than lo om turata na tu na tanga in board sailok atul thu te soini hey local council kan hen thlang thar leanga boruak a hot chole viewin karinga ni MNF laman tanga nga ZPM laman tangin karinga congress laman tang bokin karinga tundin huna hianin aizol khopuya hianin MNF in local council somsari pathum ZPM in local council paruk Congress in local council paruk an nei ani local council a nana na hi chuanin MNF hi anchak chiang ani local council somsari pathum nakina ZPM khipui hi timayang alatle chunzom zel theidon nge local council bi ka hianin MNF hianin an lo dang chat theidon angai inom viawang nakina election ron omle huna pomo tuna ri chuanin local council bi ka chuanin MNF hi tlukpha anom ri lo opposition te po hi hantang rol po ni se an tlukpha don chong lo ani chute khop chuanin MNF hi an tharia nakina in paitha kan han tumanga boruak anga inom chho viau mai theini politics a engtin nge an ron vorvir chho leang politics ti turvel mo tuna tang hianin MNF lampang po hin in social media ron active chho tran khop mai hemi po hi a hria thei ani ZPM te po an ron changa amaro chu ZPM hitlemi thla dul deu mo ka tia ka ti deu lek thei ania social media lama hianin Instagram te YouTube lama te hianin MNF an ron chang na samai sia chu wang chuanin hanin el so te u ngalo riekang AMC in by election hunarwa tani mania miss berili biela ZPM cooperator atlinga ZPM candidate cooperator atan tlinga ti chuanin AMC ward number 6 a hianin Chan Mari West eten thar le hun thar veng anoma AMC cooperator nilai athia wangin by election hi buat sayani ti chuanin by election nei hun tur chu August ni somni pani zingdar sari atanga tlai dar thleng vote thak thei ani don ani August ni somni pani tun tha ani a boruak lai viau mai theni he mi AMC by election poi rin lo deu hianin boruak hi ron omle theya a puidon nge puidon lo an lo thirang ti chonin minister pubi chanzo malak na te hi a tha ka tia chu wa chon ka ron riek le lokang a malak na te hi mu thein oma he empanelment of survey firms ti felan in huai le si ming thak chen le po khom te chu rei tak ma ngai to lowang ei thadon khop mai aizo settlement office ti felani nuna chuanin heng ramchen mingthak thu boy le land revenue and settlement service te reng almani veng khwa omnalam office dor mai turani directorate chan settlement office chan tia kal suala om to lowang aran tia ti chuanin site wal khozole na thil district land revenue and settlement in mipui rong an bol tak theinan thoktu da bel ani don GIS based software manani no huna chuanin revenue department a service sang som paruk ramte mingthak ramthen etc te chumani luma tangin adil thei to don ani online mangin mo land revenue and settlement department kaltlangin civil subdivision in rail bol na thuam chak mek ani SDO civil te revenue officer le revenue court a puan ani to stamp duty le registration ti thei turin SRO a puan ani thuai don ani mipuite all samjok nan e stamping le SO office a registration fee pek theina don mek ani file le application bochin ti renan rambaka e office mangtura ruam manna siamani tisonin land revenue and settlement a thoktu tele an tho dan chungchanga complaint emo feedback nei du tan office tina complaint box funa ni to hei baka hianin mana ka channel apo ka react to mipui hemi website a hianin vakalula registration in tianga in du in va soi thei ti maila an ha thoa in lungoi lo chuan office in vadora in lungoi lo chuan khang tani po complaint in thelu thei ani hemi mipui a hian
chadon khop mai ti chuan in district sang pending case to secretariat atang uluk taka vilani chadon khop mai he po hi thamek ti chuan in Zirtirtu joining report petur andanga hei hian chiar teng government primary school 12 bunga tanga government primary school thingthel college district headmaster turason puel biak chungnu chu voin August ni khat sang ni somni pali hi joining report ape khon ania government primary school thingthela zirlai nu le pate chuan an fate enkawl turata an duhlo awangin an joining report petur dang turin ankal khomani awan za thak thin buai thak thin vang zirlai nu le paten an fate enkawl tu ata na an duhlo awangin hei hi chu sarkar thutluk na ni garenga heta hianin vomla athang an lo ti poni thei amaro chu vomro an ti na khwa azirlai nu le pate khan an fate enkawl tu turata an lo du tlat lo maya azia lo thin khop mai Beng varna thu don darin puel bek chung nong hi buk pui khwa ni in government thingthela hianin kumsom panga zeta lo thok to chan sang wang le ama tho that tok lo na awangin June ni somni pasari khanin an lo okay complain an siama ti chuanin an sonta ani ti chuanin kumni liam hnuwa akir le don nia hemi hi an lo du lo ani azia lo thin le mai hemi hi chu ama tan po hena za thak do na hei takhi chu han soi theivak po kan han riek theivak po kan hela heti hi ni ri mai amain kumsom panga je lo thok to a tho thalo wain an complain an sona kumni nuwa akir le do na hazirlai nu le paten an du lo wa joining report petur an lo dangani kha ni de mai tuna bi te ngat le nge le tourism department board sai Mizoram rural tourism village winner bi te khwathan obviously hemi hi chu chiang lu tuk hi biak te ron the jek so ni bi te ngat le zale thu don danin Mizoram tourism department le tourism kai hnoya in mangten in ti siak na tel tur khoparet an thlan chuate atangin he in ti siak na hi nei ania nizan masa khan ignite studio khala loman sem na hi nei ni biate kho hi nia an lom pui om ka ti khop mai ani hianin an standard an pesanga quality hetiang hianin an maintain reng phei chuanin nakina Mizoram history atiang hianin an ming akai dir to ni kha aro pui ke te karon riak ve reng ani hemi hi apoi boka tuna kan riak tur hemo mobile veti unit 10 work from home mangin an lung oilo na an lan tirani February sang ni somni pathuma AHN veti department hoi contract a thok turalak mobile veti unit te chuan Kuminah lo an lalak lo awangin voina tangin work from home mangin lung oilo nan lan tir hemi hi chu ZPM kai shoi Mizoram sarkar mo phurna avani deu mai mel to ve achan chu kumin ani chuanin January ania ZPM sarkar to boxia Kuminah tangin hlon la lawa chu lung oilo nan lan tir ani hei hi chu mala vat ula hlolak lo te hlolak tlai te hi hlolak lo chu thasan hlolak tlai shrim ringot po hi nga shom don te reng nen hei hlo an lo la lawa Kuminah tangin hi thudik takani phei chuanin malak vat chi ani ZPM kai shoi Mizoram sarkar tetan po amwal pho thak theya tenga man la anron chuak watani chuanin an mani ming chelutuk tur te po ain hum le thei boka hemi tak ani chuan tinani chu a tak ani po ka ring hemi chu lo lalo tak politics a in bena ni ka ring che lo hemi takhi chu lo an la lawa an lungoi lawa chu wan chuanin an lungoi lo nan lan tir ni mai ka sia chu wan chuanin an lo hi pek wat a thakop mai ole khati zong ha kan ron riek le thei chu ni AMC in FIR an thelu ta ti chuanin MNF lampang po an tangani nakum lama local council in than tur an board sai na sa AMC by election hunan ruata tun thlau gas ni somni pani ani epoi boruak ron mai theini an supply minister pubilal chan jawa malak na po hi thakop mai an hi amalak na takam mu to ro ma atha ti chuanin kumso pangas ta lo thok to no pang enkawl dan an lungoi lowan complain an sonta ti chuanin kumni nuwa wazom le dona amai ro chu awazom le na tur khuate khan anu le pate khanin an fate enkawl tu turata nan lo du lawa joining report petur an lo dangani
bia te khuagat le mo ti chuan in mobile vet unit work from home hmanga lung oilo na lan tir te hi Kuminah tanga hlawh la to lo ania chuwang chuan in lak le va theina turin tran han la teu ole khati zong ha tu tuma news kan riak le thei chu ni e